Lero panyaso voice box mkulu wina akuti achikhala wena achipani cha Malawi Congress MCP akana nkuvomereza kuti yayi anayesetsa koma zinthu zawakanika. Iwowo akuti voti yawo akapereka kwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha Democratic Progressive DPP. Tinimeke modzi timveni mkulu amene kuti akamaliza msangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyaso voice box. Koma nthawi zina kumanena chilungamo a MCP akanakhala wena akanavomereza kuti ayi komano zedi tinayesetsa koma kumbali yathu zatikanika mukanavomereza chifukwa nokha mukudziwa nthawi imene anzanu ankalamula boma sopo uja amene tinkagula sopo pa 50 kwacha panopa sopo uja ali pa 900. Thumba la fertilizer limene lija munkanena kuti yayi 4000 nkanthu thumba lomwe lija pano pati kuligula 180,000 Malawi kwacha. What is that? Currency ya Malawi yagwa komanso zochitika zakezo eni ake amene munatenga bomanu palibe chimene mungalozere basi ino nde nkhani zikhala yanse wakulilongo moja msewu umoja basi nkhani izikhala yomweyo basi. Hayi kulibe tazisazikana anthu mmisonkhano muziwauza kuti aife chikatere basi ndi ulendo tizakumaneso mwina chamma 20 izakhala 28 kazakhala 20 chifukwa muziwe kuti munakhala 30 years ku opposition 31 tizine tinene kuti 31 years muli ku opposition mwangolowa mboma malo moti mukoze zinthu kuti anthu akukhulupeni kuti panopa MCP yasintha koma inu kukanika makanito kumapangaso nchitidwe muja basi uja munkapanga uja wopirikisa anthu mmamizi koma MCP inu ayi pena pake tinene chilungamo ayi zakukanikani vomerezani inu basi. Ine ndi mtumbuka weni ife ndi watumbuka ife ndi wakumpoto koma ndeno musazinyenge zonena kuti poti iyayi mwatenga running mate kukhala wakumpoto ndi mzidi iyayi mpoto yonse ndetatenga kulibe zimene zozo akakuvotereni inu ndi anthu akwawo kwa ujeni komanso ndikanena kuti anthu akwawo kwa vitumiko mumba ndiye kuti mwina ndikulakwisa koma pamuzi pako wa vitumiko mumba pamene akakuvotereni inu palibe munthu angatenge vote kapasa MCP mmene zinthu zikuwonongekera mmene zawonongekera basi munthu kutenga vote yanga ukampasa MCP kuti yachani ayi kulibe yayi mupite bwino mukapume mwagwira ntchito imene mukuziwa ene ake kuti munagwira ntchito koma Malawi aliyense akuziwa kuti iyayi simunapange chilichonse bwana tivotere. Ine ndi wakumpoto koma ndikukuwuzani chilungamo kuti vote yanga ikupita kwa mlomo yomwe uja gogo uja ndamene tikufuna ife abwere pampando chifukwa munthu uja mkumango unyoza kuti gogo koma munthu uja amapanga zinthu zoveka zinthu zabwino zinthu zoti anthu amachita kuona ndi maso kuti koma ende munthu wapanga icho mulozera chani msewu wakulilonga umoja basi nkhani zikala yanse wakulilonga anthu akufa ndi njala. Inu fetereza 150,000 180,000 munthu wakumuzi angaitenge kuti ndrama yonse chicho secho manena za ntchito ma 1 million chaka chani 1 million job kuukanikaniso kwa mkanakhala ina mkanachita manyazi tu simkanabwera tu pa mpelembende kuti yayi basi mkumapanga so campaign ya chani mganza kuti ndani munthu anzeru zake zoti angathe kukupa sana vote vauzereza ise vote ngavotako yayi tizamvotako cha tizamvoterapo MCP yayi kulije vote mbochemi waka vote yana ikuta kwa gogo kuti gogo ira nditakumpasa votes mdala ira mwene ira kuti wogontha makuru uja ndi amene timamfuna ifeyo amene uja ndamene timamfuna ife abwera amene uja wogontha makuru uja ndamene timamkonda ife ndi munthu wachitukuko amene koma tikuzine chilungamo sitikunyengererani tazisazikani anthuwo basi muziwauza kuti ayi basi ife tipite tikapume.